Gapo iti paset iti biag, awan iti nalinteg a tao, arimsa ito'y rabaw iti daga. No di ket gapo itin tayo panagpamati iso dayta mapaneknekan gapo kadagiti gapuanan. Tabaeten iti ibagbagana iti surat iti Eclesiastes 10 iti 19. Maysa arambak maramid amay pa iti katawa. Ket iti arak paragsaken na iti biag. Kadagiti daddo makakabsat gapo iti may panglang kuma iti aramid. Dahito ang asang kalubungan gapo iti arak. No nabartekdan paragsaken na iti biagda. Gapo kadagitoy asasao. Ngem iti kinagpaysawan na nakabsat digitoy nga ibagbagana gapo iti arak. Isu digitoy handa nga naamuan gapo kadagitoy nga arak nga ibagbagana. Ket iti kwarta sungbatan na kadagiti suamin a banbanag. So kadagiti nga kwarta kabsat usaren tayo laeng iti unos iti tayo panagbiag. Daytoy alubong. Ngem di kita kabsat aglabas met laeng iti tunggal tao numatay iti taon hanang may tuguten dayta a kwarta. Ngem iti panagsukimat tayo kakabsat gapo kadagitoy isu dayjay kinabaknang ngagturong iti Dios dayta tintay kuma panuten a kinabaknang gapo iti panagramid tayo kadagiti nasayaat a banbanag. So dayta kakabsat ti adda anailanad kadagitoy a sursurat. Iti mabasa ti Eclesiastes iti 12. Ta iti sirib isu iti maysa a salaknib. So kadagiti kinasirib tayo kapsat isu ti mangsalsalaknib lang itin tayo panagbiag digita nga ibagbagana. Isu kadagiti kapsat sukimatin tayo nagiti naimbag akababalin met laeng ngayon tayo aramiden akas met laeng iti kwarta. Isu iti maysa a salaknib. Ta iti kwarta kabsat salakniban naka gapu iti power na dayta a kwarta. Ngem kada tayo kabsat usarem tayo kuma iti naimbag nga aramid laeng. Ta kailangan tayo met iti kwarta daytoy a panagbiag. So dayta ti bagbagana. Kadagiti daddo makabsat aramaten da met iti kwarta gapu iti kinadakes. So dayta tihan nga rumbeng nga aramiden tadaytahan nga pagayatan iti Dios no di ket aramiden tayo lang kuma kinasaya at digita kwarta ngem iti kina panang nibi-nibi iti panakaammo isu iti sirib nga iti biag nga agikot kenkuana. So digita kakabsatin na ibagbaga nga digita a kinasirib isumot lang tin tayo aramiden akas bang salaknib gapo iti bagi tayo akas linalasag ken iti panunot tayo anasayaat. So digita iti mabasa iti Eclesiastes iti 20 pudno launay nga awan iti nalinteg a tao iti rabaw iti daga. Pudno na takabsat nga awan iti nalinteg a tao ditoy rabaw iti daga nga garamid iti naimbag ken saan nga agbasol. So di kita kakabsat ti pamaneknek nga digiti dadduma agparangda anasayaat ngem iti kinapudno na adu digiti ulbod. Isu nga makita tayo kakabsat gapo ti gapuanan met laeng nga adda ngagsaksaknap daytoy alubong. Kadigitoy a pamaneknek adda. Ta kinuna nga rod nga
Mabasa iti Matthew 11 iti 19, iti yu ay napong Hesus Kristo. Imma iti anak iti tao nga mangan ken uminom, akon kunada adtoy iti maysa a tao a manangan ken mananginom iti arak. Kadyo rin na po kay Hesus Kristo iti iminumot iti arak ngem adda kadagitoy asasao ti kayat na nga sauen haan nga arak nga material laeng nga adda nga inumen nga sumrek iti ngiwat no di ket iti nga arak isu digiti met laeng sasao nga adda iti nailanad iti Biblia. Pagayam kadagiti agsingsingir iti buwis ken kadagiti managbasol kem iti kinasirib mapanagtekan gapo kadagiti gapuanan. Isu nga mapanagtekan mo lang kakabsat iti gapuanan dayta iti pakakitaan tayo no kasano iti napudno a panagpamati. So di kakabsat ngayon nakini papaabot kada kayo dagitoy asasaw gapo kadagitoy asinagaba iti napudno idi nga nagpamati gapo kinapo nga Hesus Kristo a manangisalakan ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.